wallen-iw, di ddunit nekk d aberrani. Deg-s ur illi ara usteɛfu, yenwa, yenwa yebɣan ad yeddu yid-i. Yenwa, yenwa yebɣan ad yeddu yid-i. Aytmaten d yessetma, la slama-nwen. Wis ma yeḍra-yawen yiwen wass ad tḥebbirem ɣef lǧennet, amek i yella lḥal dinna? Wis ma txaylem deg iman-nwen ad tilim dinna, di tmurt igenni, sya ɣer zdat? Alaxaṭer ayagi d lebɣi Ṛebbi fell-awen. Iqqar-aɣ-d deg wawal-is ad tilim d ayla-w ass-nni mi ara jemɛeɣ leǧhur-iw. Acu d leǧhur Ṛebbi ma mačči d lmumnin-ines ara yejmeɛ ɣur-s sya ɣer zdat? Ad yejmeɛ ɣur-s deg igenni wid i t-ittaggaden, wid ihedṛen kul ass fell-as wway gar-asen, wid iwumi ttwaketben ismawen-nsen di tektabt-is ara yettwaldin ass aneggaru. Ass-nni, mi ara tfak ddunit, Ṛebbi ad isellek seg-s wid ilan ines, ad ten-ijmeɛ ɣur-s, s lmital, am idɣaɣen iɣlayen i tɛemmamt n lɛaḍima-ines. Daymi i awen-ittdekkir gma-tneɣ tura. Yenwa, yenwa yebɣan ad yeddu yid-i. Tamurt-iw d tidet d igenni, dinna ulac imeṭṭawen. Ayen akk yellan deg umkan-nni yessefraḥ ulawen. Yenwa, yenwa yebɣan ad yeddu yid-i. Yenwa, yenwa yebɣan ad yeddu yid-i. Ccher-agi neḥfeḍ s lmital amek nezmer ad nuɣal d idɣaɣen iɣlayen di tɛemmamt n lɛaḍima Ṛebbi agellid-nneɣ, yeɛni amek ara d-nuɣal d lmumnin yuklalen amkan-agi lḥerma. Lxatima, ad neḥfeḍ acu d lmumen n tidet. Deg tmurt n Leqbayel, ur tettafem ara aṭas idɣaɣen iɣlayen, yeɛni lqaɛa n tmurt ur tettak ara idɣaɣen-agi, ulamma ttwafen ɣer yesɛayen nezzeh yesɛan lerẓaq aṭas. Hedṛeɣ ɣef idɣaɣen am lyaman yettwajebden si lqaɛa, neɣ tiǧuhratin yettwafen deg ijeɣlalen n lebḥer. Ttwafen lfeṭṭa d ddheb, tessenɛam yid-sen deg lǧiha n Beni Yenni imeqyasen, tifzimin, izraren, ixelxalen d wagusen. Am akken ṣṣdaq n teslit yeswa aṭas ɣur-s, ula yiwen ur yezmir ad s-ikkes i tmeṭṭut ṣṣdaq-is, d ayla-s armi d ass mi ara temmet. Akkagini Ṛebbi isefhem-aɣ-d mi ara d-yuɣal yiwen d lmumen n tidet, ɛzizit fell-as akter ṣṣdaq d lerẓaq. Lmumen-nni ittili d ayla Ṛebbi dayem, mačči kan armi d lmut, lameɛna akkin lmut i laxert. Yerna agellid-nneɣ Ṛebbi, akken ittheggi fell-aɣ amkan deg ddula-ines deg igenni, ittqellib ala d ǧhur ikemlen i tɛemmamt-is. Ɣef wayagi, imi ala d netta ikemlen, ibɣa ad aɣ-issenɛen netta s ufus-is, iwakken ara nuklal amkan-agi lḥerma. Tella lbeɛḍ n yettwafen ɣer idɣaɣen iɣlayen, ɣef ddheb akked lfeṭṭa, i aɣ-isfehmen lbeɛḍ-nni wid yettilin d arraw Ṛebbi mačči s uqemmuc kan, lameɛna s wul. D asefru-agi ara nqunnez iḍ-agi, yeɛni amek ttwaxelqen idɣaɣen iɣlayen, amek yettwaxleq lmumen tidet. Ad nmeyyez acu ɣef sɛan ssuma tameqqrant idɣaɣen-agi, imi seg wakal kan ay ttwajebden. Ad neḥfeḍ ssuma tameqqrant i yesɛa lmumen tidet zdat Ṛebbi, ulamma ula d netta seg wakal i d-ittuxleq, ɣer uɣebbar ara yuɣal. Acu ɣef ulac ayen yettemcabin ɣer idɣaɣen iɣlayen deg ccbiḥa? Acu ɣef ulac ayen icebḥen zdat Ṛebbi, am lmumen i yefdan netta s yiman-is? Imken d tamacahut ara wen-ḥkuɣ, ara wen-isfehmen ddeɛwa-agi. Ḥekkun ɣef yiwet teqcict isem-is Ɣurmiya, ilan d yelli-s n lmir n tmurt Lḥend. Llan d inselmen. Yiwen wass lmir-nni d yelli-s sefren ɣer tmurt ibeɛden. Mi tecbeḥ nezzeh Ɣurmiya, aṭas i tt-ibɣan deg tmurt-nni. Lxatima, yuɣ-itt yiwen lfetyan deg uxxam ugellid n tmurt ilan d asaɛi nezzeh, truḥ tezdeɣ deg lburǧ-is, baba-s yuɣal ɣer tmurt Lḥend. Deffir kra lweqt, baba-s immut, Ɣurmiya tewret lerẓaq-is akk. Deg lerẓaq-nni, ttwafen aṭas idɣaɣen iɣlayen yesɛan ssuma tameqqrant, Tuɣal d tamerkantit, mačči kan s cci n urgaz-is, lameɛna s wayen i s-iǧǧa baba-s diɣen. Lameɛna ur tefreḥ ara Urmiya s lerẓaq-agi merra. Tesɛa deg uxxam-is iqeddacen d tiqeddacin ayen ddin, lameɛna ur tufi wara lefraḥ deg wayagi, imi txaq, ur tesɛi ara ccɣel si ṣṣbeḥ ɣer lmeɣreb, d tiɣimit kan. Ala ɣer yiwet teqdact ay tufa cwiṭ n lefraḥ, d yiwet tilemẓit isem-is Nuriya, d tamelḥant i s-ixedmen lxir. Nuriya-agi, ulamma tufa iman-is deg umkan lɛali deg uxxam n lfetyan, imawlan-is d igellilen, d Nuriya i ten-isɛicen s wayen tettaɣ kul ass deg uxxam n lemɛellem-is. Urmiya, temɛellemt-is, ur tefhim ara amek tezmer Nuriya ad tesɛu dima lefraḥ mi tella di lḥala am tagi. Yiwen wass, Urmiya tenṭeḍ yir lehlak, tufa iman-is deg ufus n ṭṭubbat i tt-idawan s ddwawi imxalfen iɣlayen nezzeh, lameɛna ur tufi wara fell-asen. Tufa akter ɣer teqeddact-is Nuriya, taḥninant-nni i s-ixedmen dima lxir s lefraḥ d lmaḥiba. Yiwen wass, akken tekcem Nuriya ɣer texxamt n temɛellemt-is, tufa-tt tefsi ɣef wusu-ines lerẓaq-nni i s-iǧǧa baba-s, imi txaq fell-as, txaq d tmurt i s-ibeɛden. "Ay cebḥen idɣaɣen-agi," i s-tenna Nuriya. "Anɛam," i s-tǧaweb Urmiya, akken teddem deg ufus-is yiwet tiɛeqqutt tazeggaɣt yettberriqen. "Attaya tin i iɛejben akter tiǧuhratin-iw merra." "Yah," i s-tǧaweb Nuriya taqeddact-is, "d tidet tecbeḥ nezzeh, ma d nekk, ɣur-i ayen yessferḥen akter, ayen icebḥen akter tiɛeqquct-agi, ayen i tt-yifen deg ssuma." "Amek?" i s-tenna Urmiya. "Deg leɛmer i yi-d-tenniḍ, sken-iyi-t-id." Nuriya truḥ, teddem tasaguct-is, tejbed seg-s yiwet tektabt. Tebda ad tɣer seg-s imeslayen-agi. Ddula igenwan tessemcabi ɣer yiwen ugerruj ittwafen deg yiwen iger. Win i t-yufan, ifer-it. Deg lefraḥ-is, iruḥ izenz ayen irkul yesɛa, yuɣ iger-nni. "Ur fhimeɣ ara," s-tenna Urmiya. "Acu d lmeɛna n lmetl-agi? Acu d tektabt-agi diɣen?" "Taktabt-agi d awal n Ṛebbi," i s-tenna Nuriya. "Yak tumneḍ s Ṛebbi?" "Anɛam," i s-tenna Urmiya. "D tineslemt ay lliɣ, d lmumen." "Sefhem-iyi ihi acu d lmeɛna n lmetl-agi deg wawal Ṛebbi." "Ataya lmeɛna-s," i s-tenna Nuriya s lefraḥ. "Iger-nni dagi yettwafer agerruj d ddunit. Win yufan agerruj d Sidna Ɛisa Lmasiḥ i d-yusan sɣur Ṛebbi ad iqelleb, ad isellek wid idɛan fell-as. Lmasiḥ yefka ayen irkul yesɛa, iwakken ara imellek ayen ilan d ayla Ṛebbi, d baba-s. Agerruj-nni yeffren di lqaɛa, d aɛdaw i t-yukren, i t-yeffren din. Mi t-yufa Lmasiḥ, lerẓaq-nni yeččur d aluḍ, imessex merra. Lmasiḥ yefka tarwiḥt-is, ayen irkul yesɛa, iwakken ad ifdu idɣaɣen ɣlayen ilan d ayla Ṛebbi, seg ufus n uɛdaw-is Cciṭan. Ifda idɣaɣen-nni yesɛan ssuma tameqqrant ɣer bab-nsen, iṣfa-ten, iwakken ara ten-yerr d wid yuklalen amkan di tɛamamt lɛaḍima n baba-s, ilan d agellid ameqqran deg lǧennet." Urmiya, akken tettḥessis i yimeslayen-agi n teqeddact-is, teɛǧeb. "Wi ten-ilan idɣaɣen iɣlayen-agi?" ay tesseqsa. "D nekkni," i s-tǧaweb Nuriya, "kemmini, d nekkini, d wat ddunit merra." "Deg leɛmer ay sliɣ imeslayen am igi," i d-tenna Urmiya, "ulamma umneɣ s Ṛebbi." Tetɛeǧǧeb diɣen ɣef nnur-nni iceɛceɛen f udem n teqeddact-is. D tidet, tuklal isem-agi n Nuriya, alaxaṭer dima tefreḥ, ulamma tella kan d tigellilt ittaken ayen terbeḥ i wat uxxam-is. "A Nuriya," i s-tenna Urmiya, "ɛeqleɣ d kemmini i iferḥen wala nekk, ulamma nella i snat d lmumnin. Ulamma baba yeǧǧa-yi lerẓaq-is akk, ur sɛiɣ ara lefraḥ d timerjiwt i tesɛiḍ kemm s tektabt-nni teddmeḍ deg ufus-im. Ɛni tumneḍ kemmini s Sidna Ɛisa Lmasiḥ? Ɛni d netta i ibeddlen lḥala-m?" "Anɛam," i s-tǧaweb Nuriya. "Sidna Ɛisa ifda-yi. Lliɣ am udɣaɣ iɣlayen ara yilin yiwen wass deg tɛamamt ugellid ameqqran. Kemmini, ulamma telliḍ d tamerkantit dagi, yiwen wass ad teǧǧeḍ lerẓaq-im dagi. Yerna ur tesɛiḍ ara lefraḥ deg-s ula dagi. D tidet, telliḍ d lmumen. Lameɛna ayagi ur ikfi ara. Tamurt-iw d tidet d igenni, ɣer dinna yuli umsellek, ihegga-yi amkan ɣer Rebbi, ad iliɣ yid-s ula d nekk. Yanwa, yanwa yebɣan ad yeddu yid-i? Yanwa, yanwa yebɣan ad yeddu yid-i? Tamurt-iw d tidet d igenni, ur ittili ddnub dinna, ad kecmen ɣer tmurt-nni wid iqeblen Sidna Ɛisa. Yanwa, yanwa yebɣan ad yeddu yid-i? Yanwa, yanwa yebɣan ad yeddu yid-i? I kunwi, ay atmaten d yessetma, tellam d lmumnin n Rebbi? Imken tumnem diɣen s Sidna Ɛisa. Lameɛna ayagi ur ikfi ara. Yak tfehmem lbaɛḍna-agi tamezwarut n udɣaɣ iɣlayen, iṣfan, ilan d lmital n lmumen n Rebbi n tidet. Am akken llan deg ddunit idɣaɣen iɣlayen, iṣeḥḥan, iṣfan, ittberriqen, d wid yeffren mazal deg waluḍ n ddunit, i yella lḥal s lmumnin. Llan aṭas i yumnen s Rebbi, lameɛna ur ttufdan ara, ur ṣeḥḥan ara deg tikli-nsen, ur uklalen ara amkan n lḥerma i yebɣa ad sen-yefk Rebbi yiwen wass. Acu ɣef ulac ayen icebḥen zdat Rebbi am lmumen i yefda netta? Alaxaṭer d netta i d-iceggɛen ɣer ddunit lmital-is, ad iqelleb, ad ifdu idɣaɣen-nni iɣlayen iɛzizen fell-as. Lmasiḥ ifka idammen-is iɛzizen iwakken ara yefdu wid iffren deg yiger n ddunit-agi mebla timerjiwt, ad ten-iheggi i wass-nni mi ara yejmeɛ baba-s ǧǧuhur-is deg yigenni. Wissen ma yeḍra-yawen saɛa saɛa ad tḥebbirem ɣef lǧennet, ay atmaten d yessetma? Wissen ma txaylem ad tilim yiwen wass dinna di tmurt-nni? Meyyzet ulawen-nwen ad tfehmem s lmital-agi ma tellam am idɣaɣen-nni iɣlayen, d lmumnin ittufdan s ssuma tameqqrant n yidammen n Lmasiḥ, neɣ mazal tellam d lmumnin iffren deg waluḍ n ddunit mebla timerjiwt s tteḥqiq n tudert n dayem. Ittqellib fell-awen Lmasiḥ iḍ-agi, ad ken-iheggi i umkan n lḥerma deg lǧennet i ihegga fell-aɣ akk ugellid-nneɣ ameqqran. Tamurt-iw d tidet d igenni, ɣer dinna yuli umsellek, ihegga-yi amkan ɣer Rebbi, ad iliɣ yid-s ula d nekk. Yanwa, yanwa yebɣan ad yeddu yid-i? Yanwa, yanwa yebɣan ad yeddu yid-i? Imken ur tḥemmlem ara ad tqeblem tiktabin-nneɣ, alaxaṭer ur aɣ-d-ketbem ara ussan-agi. Imken ad tebɣum axir tteswira n kra udɣaɣ iɣlayen ara tɛellqem ɣef lḥiḍ n uxxam-nwen, ad ken-tesmekti ɣef wayen teslam ussan-agi f idɣaɣen iɣlayen akked lmital-nsen deg wawal Rebbi. Ihi, ma tebɣam ad tqeblem tteswira ara tɛellqem deg uxxam-nwen, ketbet i Lalla Werdiya, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Ruḥet ad teddmem stylo. Ketbet i Lalla Werdiya, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ad tessutrem tteswira, ad awen-nceggeɛ diɣen kra n tektabt seg tektabin-nneɣ. Ḥessiset lḥedd i d-iteddun ɣef lweqt-agi, 8:30 deg yiḍ, i nnuba nniḍen am tagi. Tettaweḍ ɣur-wen am dima ɣef lmuja talemmast 205 lmitrat n Radio Monte Carlo. Ad wen-ibarek Rebbi, ad ken-ifeǧǧeǧ i wakken ara tfehmem lbaɛḍna yettwafen deg idɣaɣen iɣlayen, ilan d lmital n lmumen n tidet. Tamurt-iw d tidet d igenni, yerṣant deg-s wallen-iw, di ddunit nekk d aberrani, deg-s ur illi ara usteɛfu. Yanwa, yanwa yebɣan ad yeddu yid-i? Yanwa, yanwa yebɣan ad yeddu yid-i? Tamurt-iw d tidet d igenni, dinna ulac imeṭṭawen. Ayen akk yellan deg umkan-nni yessefraḥ ulawen. Yenwa, yenwa yebɣan ad yeddu yid-i. Yenwa, yenwa yebɣan ad yeddu yid-i. Tamurt-iw d tidet d igenni, ɣer dinna yuli umsellek, ihegga-yi amkan ɣer Rebbi, ad iliɣ yid-s ula d nekk. Yenwa, yenwa yebɣan ad yeddu yid-i. Yenwa, yenwa yebɣan ad yeddu yid-i.